Иӡырҩуа зегь шәхаҵкы. Иахьа акәӡам, иахьанӡагь есымшагьы аԥсуаа ҳзы аԥышәара аамҭа ҳҭагылоуп. Иахьагь даҽа ԥышәарак ҳаԥхьа ишьҭоуп, убригьы лыԥхала ԥшӡала ҳалҵаат. Ҳара ианакәызаалак аамҭа цәгьақәа рылҵшьа ҳақәшәон, аҳәоуеиқәшәара ҳақәшәон, акы аҿаибагашьа ҳдыруан. Аха иахьа убас аҭагылазаашьа ҟалеит, иахьадагьы уҩыза нас иныҟало маҷуп, аха иахьа убас иҟалеит, ҳара ҳлахьынҵа, ҳара ҳнапы иакымшәа, ҳара иҳазымӡбошәа убыс ҳааины ҳҭагылоуп. Уи ишыҟалазгьы, изыҟалазгьы ҳдыруеит, уҩызагьы ҳақәшәахьан ҳара. Ҳара иахьа апаспортқәа иаҳҭиима, ҳамҭас ираҳҭама, ишаны иҟаҳҵама, уҩыза аибашьра аԥхьа иҟамлаӡеи? Аибашьра аԥхьа ажәлар ааганы апропискақәа рзыҟаҵаны, ԥарала иҟазҵоз, убра аус зуаз аԥсуаагьы рылахәын. Убарҭ аԥсуаа нас рыҷкәынцәа еибашьрала, шьала идыргьежьыр акәхеит убри ирҭиз. Уи хырхага аӡәгьы изалгаӡом. Ажәлар рхаҳарҳақ цәгьоуп, ажәлар ртәы цәгьоуп. Иахьа даҽа ус дукны иҳахьыз убри ауп, ҳажәлар реиҟәшара. Ус ҳҳәоит, аҳәынҭқарра ҳауеит, алшара анцәа иҳаиҭеит, ари аҩыза аҳәынҭқар аӡәгьы ҳамҭас иҳаимҭаӡеит. Џьамыӷәа цәгьала аҳәынҭқар ашьҭахь аблокада, агәаҟра ахәыҷқәа ирыгырханы, аҭаҳмадацәа ирыгырханы, убысоуп абри шааҳгаз. 200 ҳәынҭқарроуп адунеи аҿы иҟоу, азқьыла иҟоу ажәларқәа убри рҭахуп аҳәынҭқарра, аха миллионла иҟоу ажәлар, шәышықәсала еибашьуа ажәларқәа ирзаамгаӡеит, ҳара убри ҳалҳаршеит, ҳаиҳабацәа ирылдыршеит, ахәыҷқәа иԥсыз ирылдыршеит. Аха иахьа сара етнологк иаҳасабала сзыцәшәо, аҳәынҭқарра ахарбгалара азҵаара мацара акәӡам ара иқәгылоу, иахьа убра ҳхықәгылеит ажәларра ҳазныҟәымго. Уаҵәы ҳажәлар мхәы ажәлар, ахыԥхьаӡарала иҟаӡам ажәлар. Ажәлар анеидгыла, ажәлар маҷ, ажәлар ду ыҟаӡам, хыԥхьаӡарала акәӡам. Ма ижәларуп, ма ижәларӡам. Иахьа ажәлар ҳазныҟәымго ҳҟазҵо, аҭаацәа хзырбгало, ажәлар хзырбгало аичырчароуп. Зегьы иреицәоу аҭаацәа реиҳабы ихәыҷқәа иҭаацәа анеичырчоуп. Зегьы иреицәоу аҳәынҭқарра еиҳабы ижәлар еичырчаны иныҟәызгоит, уи ныҟәгараӡам. Аӷа иоуп иҟазҵо, аҳәынҭқарра ихурбгалар уҭахызар, еибашьрада ихурбгалар ҟалоит дара-дара, абри аҩсҭаа дҳалаԥалазшәа, 28 шықәса ҵуеит аџьныш дҳалаԥалазшәа ҳара, 1999 шықәса инаркны, абри ацтәы, аҟыҟҿыҟ, аимак-аиҿык, аичырчара, аҩныҵҟала аичырчара ҳаҿуп. Разделяй и властвуй. Ус аӷа иоуп иҟазҵо, ажәлар реиҳабы ус ҟаимҵароуп. Аха ус ажәлар еидгылара уқәырцаргьы ҟалоит, умахәцәа ункны удәылыргаргьы ҟалоит, уи изыҟарҵоз дара ирдыруан уи, хымԥада. Изхысҳәаауа, ацтәы ахьыҟоу ҽеи ҟалаӡом, ацтәы ахьыҟоу ажәлар ҟалаӡом, ацтәы ахьыҟоу, аҟыҟҿыҟ ахьыҟоу, аимак ахьыҟоу, ус аԥсуаа ус рҳәоит, ҟыҟҿыҟ хнырҵәагоуп, хырҵәагоуп, наншьыр нырхагоуп. Ҳәоуеиқәшәарала, ажәлар еидгыларазы ҳҳәоуеиқәшәара ауми, акы аҟны ҳаибагароуми, аха уҳәоу злеиқәшәои? 20 шықәса реиҳа ҵуеит, аӡәы ателевидение дҭатәоуп, иара итәуп, дара ирҭаху иахьахәлаанӡа ацтәы, аичырчара аҳәара иаҿуп, ҳара даҽа џьоукы амитинг аҿы игыланы, наҟ-ааҟ ҳгыланы аҳәҳәара ҳаҿуп, еиқәҿаҳҭуеит. Ҳлеидтәаланы ҳазымеицәажәо ҳҟазҵеи? Иҳамаз хда убри азин. Ҳара адипломатиа ду атрадициа змаз, аораторра атрадициа змаз, аинраалашьақәа здыруаз, Кавказаа зегь реиҳа аинраалацәас иҟаз ҳа ҳакәын. Убри акультура ду змаз иаҳцәымӡызт, иахьагьы иҳамоуп. Уи зхысҳәаауа, иахьа ҳаԥхьа игылоугьы, иахьа ҩыџьа ыҟоуп, усуми, ҩыџьа аанханы иҟоуп. Убырҭгьы ҳарыхәамԥшып, уара утәы даиааит, са стәы даиааит ҳәа. Ари аҽырҩра акәӡам. Аԥхьа инеиуа ҳа ҳаҵахеит, аӡәгьы даҵамхаӡеит, аӡәгьы даиааиӡом. Ҳазегь ҳаҵахозар, ҳазегь ҳаицаҵахоит. Ҳӡааҟәрылозаргьы ҳазҭоу ҳазегь хбакоуп, ҳазегь ҳаицӡааҟәрылон. Убри азыҳәан даргьы ҳдырбаат убри аҳәоуеиқәшәашьа, аидгылашьа, ацәажәашьа. Уажә анҭ еичырчаны иныҟәызгоз аԥхьа иҟаз аиҳабацәа уи иаҿымзи аичырчара? Уажәгьы убри аичырчара методла аиҳабыраҿы унеир, нас еидыскылоит ҳәа узлалагои? Нас иузеидкылаӡом. Ус уи амҩа саҭамыз ажәа хьанҭазаргьы ҟалап, аха ужәлар рыхәҭак рыцәгьа ҳәаны, уҭаацәа рыцәгьа ҳәаны, атәым џьара агәылацәа рыцәгьа ҳәаны, ан шәа шәырҭахӡам ҳәа, ҩызас иаҳԥхьаӡо, еиҳабыс иаҳԥхьаӡо, ҳгәыла ҳәа иаҳԥхьаӡо иҟны рыцәгьа ҳәаны, урҭ ӷас иҟаҵаны, уи ахьӡ амоуп ачарҳәара. Ӷалатра ужәлар рыҭироуп иахьӡу. Ужәлар ӷас иҟаҵаны аҭыԥ соуеит ҳәа. Ари ҳа ҳазҿу аус ахьӡқәагьы амоуп, зегь амоуп, уи еицәоугьы уҳәар ҟалоит, ачарҳәара, ачарҳәара, уи адагьы арыцҳарақәа рцәаны иҟалеит. Убри азыҳәан акы, иахьа абри 18 шықәса ҳазҿу ацҭәы ааныжьны иахынӡауа иауазар, аҳәарас иҟаҳҵо убри ауп. Абырсҟак арыцҳара ҳхаҳгазар, абра иахьанӡа ҳааизар, аибашьра, аблокада, аԥсуаа ражәа иалоуп, шықәс ныҟәа иныҟәаз, шьыбжьаанӡа аныҟәара ицәагхеит ҳәа. Абри зегь ҳхыганы иахьа аҳәынҭқарра ушьҭа ҳшьапы ҳақәгылт, ушьҭа аҿар азҳаит, аҳақьымцәа ҳамоуп, аҳәынҭқарра ныҟәызгаша зегь ҳамоуп, архитекторцәа, аргылацәа, анхацәа, аҵарауаа, рызегь еиԥхьытта адунеи алаҳԥсеит, мҳаџьырра иҳашьҭит. 10 000-ҩыла Урыстәыла инхеит, иааҳамгаӡеит Аԥсныҟа. Егьырҭ апаспортқәа шаны раагара ҳаҿуп аусуцәа. Ҭырқәтәыла ҳашьцәа ртәы ҳҳәаӡом. Аԥсны амҳаџьырра ҿыц ҳҭагылоуп, еицәангьы ҳҭагылоуп ҳазцо ала. Аԥсны зегьы еизаҳгароуп, иахьыҟазаалак. Ҳахәыҷқәа Аԥсны еизаҳгароуп. Аԥсны иныҟәызгаша ауаа ҳамоуп, аҿаргьы ҳамоуп. Азыҳәан, аринахыс мҩас иҳамоу ҳазегь ҳаизгара, ҳазегь ҳаидгылара, убри ада мҩа ыҟаӡам, инеилак аиҳабыраҿы уи ада мҩа имаӡам. Ажәлар ҳазрыҳәо иахьа сзалагаз ала салгар сҭахуп, ҳлахьынҵа ҳара иҳазымӡбошәа ҳҭагыланы ҳала иабеит лабҿаба иахьа, 21-тәи ашәышықәсазы. Ҳахьыҟазаалак ҳазегь, иауазар ҳнеины ҳабжьы аҭараҿы ҳнеироуп. Зынӡа хәыҷык ҳгәы иахьызшьо ыҟазаргьы, ахԥатәи авариант ишырҳәаз еиԥш, ахԥатәи авариант ыҟоуп, зегьы уҵәаӷәаргьы ҟалоит. Изхысҳәаауа, аӡәгьы далумхыр ҟалоит, аха аганахь ҳамгылароуп. Ҳара аԥсуаа ҳажәлари ҳадгьыли Анцәа ила имчалоуп, аиааирагьы ус баша иаҳгаӡомызт, ила ҳаауан, аԥааимбарцәа рнапы хҩоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит Аԥсны. Ҳкандидатцәа аныхамҵангьы инеины иамҵагылан рҳәеит, алԥха роуаат, агәаԥха роуаат. Аха аныхагьы аҭахӡам, урҭ рымч дуқәагьы аҭахӡам, аԥсуаа ирҳәоит, ажәлар рышәи амшын ҭанарбоит, ажәлар рышәи аҵла рҩоит ҳәа. Ажәлар гәынқьны ауаҩы дзышәиуа, дзыбӷоу, уаҳа амчымхара дақәшәеит азоуп. Имч анымхалак, даназымиаалак, ари адунеи аҿы аус аиаша аныҟамлалак, нас Анцәа ишҟа аус ӡбара уахь еиҭоит. Убыс иҟамлаат, ҳара ҳашьҭахь иааиуа абиԥара ҳаԥсаҭа цәгьа цәҳарҭаны, ҳара ҳзы ҳаба цәыҵарҟәаҟәаат иҟарҵеи ҳазырҳәо ҟамлаат. Иҳамҭиаат, дырҩегь урҭ ушьҭа уаҳа даҽазны ашанс ҳаимҭар ҟалоит, Анцәа знык иҳаиҭеит, ҩынтә иҳаиҭеит, хынтә. Ажәакала, илԥха ҳамазаат, аԥааимбарцәа рнапы ҳахҩазаат, Аԥсни аԥсуааи еигымзаат, аҳәоу еиқәшәар ҟалаат, абзиара ҟалаат.